Bonzour, bienveni lor mo paz. Donk, zordi se mo premie live kreol. Eski ou konn dir non? Eski ou konn dir kan ou pa dakor? Donk, si se enn problem ki ou pe gagne, ki ou pa pe konn dir non, res konekte. Mo pou donn zot 10 fraz pou dir non avek elegans. Donk, premie zafer, eski zot la mem? Donk, fer mwa kone si zot la, fer mwa kone lor komanter kot zot inn gagn nouvel pou gagn sa live la zordi. Eski zot inn gagn nouvel lor mo paz Facebook, oubien eski zot inn gagn nouvel lor Messenger, ou petet lor MeTimes? E mo espere ena boukou MeTimers parmi nou zordi. Donk, kouma zot kone, zot bann mesaz, donk, avoy mwa bann mesaz, avoy mwa bann ti pous, e zot mesaz pran 1, 2 minit pou li arive. Donk, an atandan, mo prezant mwa touzour. Donk, mwa se Pascale I. Baudet. Mo enn fasilitatris an devlopman personel. Mo fer mo letid, donk, Lafrans, antan ki enn psikolog. Mo'nn retourn travay Moris depi 2005. E mo fer bann konsiltasion, me mo osi mo'nn kree bann Cozy Coffee. Se bann atelie devlopman personel an group, kot nou bwar enn kafe. Dayer, mo inpe swaf. Nou manz enn gato ansam e sirtou, nou partaz nou lexperyans e nou ed sakenn grandi. Donk, atraver sa lexperyans la, nou tou, nou grandi ansam. Donk, mo osi enn formatris MQA. Donk, mo get enn kou si ena bann mesaz, mo trouve ena Stéphane ki la. Mersi, Stéphane. Si zot la osi, fer mwa kone, eski ena, donk mo krwar Stéphane pa Moris. E bonzour, Daniel, content de te voir aussi. Mo trouve Daniel super fan. Mersi, Daniel. Eski ena lezot, eski zot Moris, eski zot pa Moris? Donk, fer mwa kone. Fer mwa kone osi kouma zot inn gagn nouvel live, parski sa problem, difikilte dir non la, se enn problem ki boukou dimoun ki mo swiv dan terapi, dan Cozy Coffee gagne. Donk, akoz sa, mo'nn swazir pou koz lor la zordi, e mo panse mo pou fer enn lot video. Donk, fer mwa kone kouma pli fasil pou zot pou gagn nouvel, lerla mo pou avoy zot nouvel koumsa. Donk, se enn problem ki boukou dimoun gagne e se enn problem ki momem mo gagne, mo'nn gagne pou dir non. E mo'nn resi aprann. Donk, si mo'nn resi aprann, zot osi, zot pou resi aprann. Donk, li pa enn zafer ki inposib. Si zordi zot pa pe resi fer li, mo donn zot garanti ki zot pou resi fer li tre biento, avek inpe de pratik. Donk, nou difikilte, donk, ena Marde Bertrand, bonzour, happy to see you too. Fer mwa kone kot zot ete, eski zot Moris, si zot Moris, dir mwa depi ki landrwa zot ete, si zot aletranze, fer mwa kone osi, eski zot ankor an karantenn, eski karantenn inn fini kot zot, partaz zot nouvel. Nou difikilte pou dir non, li lie avek enn zafer ki nou apel limit. Bonzour, Alix. Donk, limit, se, mo'nn koz limit dan enn premie video. Dayer, sa video la, mo pou met li dan enn playlist video, S'affirmer e dir non. Koumsa, zot pou gagn tou bann video ansam lor seksion video dan mo paz Pascale I. Baudet, Psychologist, Mauritius. Donk, mo redir, nou difikilte pou dir non, li lie avek seki apel limit. Enn premie definision bien sinp de limit, me se enn lalign, enn lalign ki separ seki oke ek seki pa oke. Donk, mo espere zot tou trouv tablo. Donk, tou sinpleman, enn lalign avek enn kote oke e enn kote pa oke. E sa lalign la, sakenn ena pou li. Donk, mwa, mo lalign kav isi. Nou dir, "Hello, Stéphane from Germany." Donk, par exanp, Stéphane, so lalign kapav isi. Oubien Daniel, so lalign kapav isi, ou isi, ou isi. Sakenn pou li. E personn pa kapav swazir kot mo lalign pou ete. Donk, par exanp, si mo ena randevou avek kikenn, pou mwa, personelman, li oke si mo atann 5 minit. Pou ou, par exanp, li kapav pa oke ditou. Ler se ler, si nou ena randevou 9 er, dimoun la bizin la 9 er. Oubien, ena dimoun, be, si nou ena randevou, zot kapav atann 30 minit. Me sa, se sakenn ki deside. Dimoun 30 minit la pa kapav deside ki pou mwa osi, li pou oke 30 minit. Se mwa ki deside ki bon pou mwa, ki oke e ki pa oke. Donk, se mwa ki bizin dir dimoun la osi, to kone, pou mwa, se pa oke. To'nn vinn plis ki 5 minit retar, mo pa oke avek sa. Donk, li paret, pou mwa avan, li ti paret difisil pou dir li, tansion dimoun la trouve ki mo move. Oubien, tansion dimoun la dir ki mo pa zanti, sa bann lide la vinn dan nou latet, non? Donk, anfet, li pa move, mo pa move kan mo pe dir mwa, mo kapav atann 5 minit, mo pe koz pou mwa. Donk, se enn zafer ki mo fer pou mwa. E li pa move parski mo pe aprann sa dimoun la, si mo ena enn randevou avek li, petet nou ena enn lien damitie, enn lien profesionel, nou pou ena enn relasion damitie ou profesionel, donk se inportan ki lot dimoun la, si nou pou ena enn relasion, ki lot dimoun la kone kouma mo ete. E mo pe ansegn li kouma mo ete. Si mo pa dir li, lot kou, par exanp, ena enn randevou, li kapav ariv ankor an retar e mo pou gard enn ranker a sak fwa akoz sa. Donk, dir a la personn kouma mo anvi et trete, se mo responsabilite e se pa ditou mesan. Donk, pou mo resi dir non, fode konn mo bann limit, fode mo konn mo bann limit. Eski ou konn ou limit? Eski ou kone ki oke pou ou? Pa vedir ki oke pou ou vwazin, ou pa oke pou ou konzwin, ou oke pou ou ser, pou ou frer, pou ou mama, pou ou papa, me oke pou ou. Donk, se vreman inportan ki ou kone kot ou limit ete. Donk, se enn travay ki kapav koumanse zordi. Mo espere zot koumans sa travay la zordi. E pou fer koumans pli sinpleman, premie zafer, se dir non. Donk, mo'nn prepar 10 fraz pou zot. Donk, 10, mo krwar se deza enn bon debi. 10 fraz an franse. Mo met so tradiksion osi an kreol. Mo pou avoy zot sa 10 fraz la par MeTimes. MeTimes, se mo piblikasion par email. Donk, mo pou met enn link dan komanter, mo pou met enn link osi dan le post de sa video la. Donk, zot pou kapav inskrir zot e dan prosin nimero MeTimes, donk pa tarde, dan prosin nimero MeTimes, mo pou avoy zot sa 10 fraz la. 10 fraz pou dir non avek elegans. E wi, parfwa si nou pa trouv lezot dimoun dir non devan nou, donk nou pa tro kone, donk nou kapav inpe tase oubien nou kapav inpe brit. Me se posib osi de dir non avek fermete, me avek elegans. Donk, mo pou donn zot sa 10 fraz la. Pa bliye inskrir zot deswit apre lavideo. E Eski zot ena bann kestion? Donk, poz zot bann kestion touzour. Mo pou reponn a bann kestion dan kelke minit. Donk, si zot anvi konn plis lor dir non, lor kapav dir zot lopinion, kapav dir kan zot pa dakor, kapav dir kan zot pa ok, res konekte. Mo pou kontign koz lor la, parski mo trouve ki se enn zafer ki bien souvan anpes mwa e anpes zot osi oze et zot mem, oze dir vreman ki zot ete e dikou anpes zot epanwi. Donk, konekte zot avek Me Times pou zot gagn sa 10 fraz la e res konekte osi, nou pou kontign program la ansam. Donk, mo pran enn ti letan pou get zot bann kestion, ekrir zot kestion dan komanter. Alor, mo trouve antretan ena Michel. Bonzour Michel de Port-Louis. Didier Bastien osi, hello. Sheila, bonjour Sheila, et merci à vous. Michel de Port-Louis, Ashwin from Mauritius. Donk, bonjour à vous. Enn dernie zafer, mo panse zot pa tousel ki pa konn dir non. Partaz sa avek zot bann kamarad osi. Partaz sa otour zot, partaz sa link la. Mo trouve ena Natacha pe, ki dir mwa li konekte, me li pa pe resi avoy enn komanter. Alor, si zot vinn lor mo paz, zot pou trouv enn post kot ena video la, zot pou kapav komante, oubien sur la vidéo live en ce moment, anba ena enn plas kot zot kapav komante. Donk, pou linstan, vwala, vwala, Natacha nous a rejoint, super. Donk, si to ena enn kestion, Natacha, to kapav poz mwa to kestion, mo pou reponn. E mo pa pou res tro lontan parski mo kone zot pe travay lindi, zordi, nou fini ariv 11h15. Partaz sa video la, pa bliye inskrir zot, deswit mo met sa link la. À très bientôt, au revoir.